dónde San salen? Martín. Todo junto. ¿A dónde salimos? ¿A dónde salimos el martes? Ahí va. Es una buena pregunta. Mirá No sé, que ¿dónde te gustaría ir? No sé, ¿qué hay el martes? Yo no soy de Mendoza, no sé qué si no hay nada, creamos algo. ¿Dónde se están quedando? A una cuadra de nariz. Cerca de la Plaza Independencia. Cerca de mi casa. Mirá, Qué casualidad. justo tenemos el helicóptero acá. Vamos todos. Igual mirá que en media hora se va el helicóptero. No, tranca. Ah, ¿le pagaste? Ya le dije a Guido que se quede. Voy a ir a pagarle la matrícula. Uno puso. Le tose en la cara. Fíjate, tosí. No, No, ahí, o no. las papas nomás. No, ¿en serio?